pagina sir natabo dito sa may sulod sa nga baylihan sir or sa gym? Mga alas 12 siguro, alas 12 media, natapos ang baile. Bigin papuli ng mga tao. So naguluan sila sa gate. May isa ka tao nga nagpulpog. Yes sir. Nagresponde kami, nagpalapit ng mga tanod. Nagpalapit namon to, pod yung member ko niyo. Naging pamangkot yung isa ka tao. Nagpamangkot namon. Nga kung siya nagpulpog, kung nakita iya. Wala sa namon yung pa si Bangdan. Galing ti kay Yaya buo pag angop yun pa si Bangdan. Yung sa batya kami nang daw ginago pa bla. Oo. Daso nakato niya pa kami nga tanod nga ano kamo isog-isog kamo. Di maulat pa kami gan sa siya ano di tuklod sa sang batuta. Muto na kumusyon kami. Bali ikaw sir ang naigo kagina sir pag ano yasang Bali may upod pag siya nga naglampos, nga nagbulig. Ano- Nga na babiksan ko. Anong gingamit niya paglampo sa inyo, sir? Ang guba na blang backpack na blang may cart. Oo. Aluminum na blang. Oo. Ang aluminum na lang na ang muna gingamit yung lampos. Residente maninang naglampo sa inyo. Hindi ben. Taga-tansaw. Pangayaw ini. Nung ginaresto ko na sa mga taga presidente na naman. Residente man sang North Baluarte Molo. sir ano ang status ang inaresto niyo si Mong sir? Okay man sa. Sato ka man sa. Status yes. Sir, sino ganito ngalan sir? Ang Hilo Bernadas. Okay. Tanod commander no? Oo. So sir, sino tong ano mo sir, ang ginaresto ninyo sir? Si Jan Hiraga. Jan Hiraga, diraman sa nga Taga North Diraman, Baluarte Molo. Okay. So madamo nga salamat Tanod Commander, ano ganyan sir? Ang Hilo Bernadas. Angelo Bernadas, no, madamo nga salamat sir no, sa imong pahatag sa Manay Sayon diri sa Iloilo News online.